Tiha e te iwi, mōhio tonu tātou koinei te rā i mua tonu i te rā hararei o te motu āpōpō hei whakamānawa i a Matariki. Me te aha, kei taku taha i tēnei wā ko Ahorangi Tā Pou Temara, tētahi o ngā pou tikanga i roto i ngā whakahaere ka tū ki konei, ki te papa tongarewa nei āpōpō e te rū-ā-nuku e te rangatira e mihi ana ki a koe. Te manahau e, tēnā koe. Tuatahi, me hoki kōmuri pea o tāua whakaaro. He aha ō pūmaharatanga Ki a Matariki, i a koe e tamariki ana, i a koe e tipu ake ana, i rongo kōrero koe mō Matariki, i kōrero rānei ngā koroua, ngā kuia mō Matariki i taua wā? Kāore i pēnei te kōrerohia o Matariki i te wā i a au e tamariki ana, ā, ki te, ki te wā e kōrerohia nei tēnei rā. Ā, engari, ko ngā mahi a te Hāhi Ringatū e mahia ana i tērā wā, ā, engari i takea katoa mai i a Matariki. Ā, inā tata nei, ā, ka hoki anō ki te āhua me ngā kōrero o Matariki. Āe, koirā te whakautu poto ki tō kōrero. Takaroa mai ki tēnei wā, kua horapa tēnei kaupapa ki te motu whānui, ngā tōpito katoa o tēnā rohe, o tēnā rohe. Kei te harikoa tō, tō ngākau? Mutunga mai o te harikoa. Mutunga mai o te harikoa. Ehara i te mea kāre mātou i rongo i ngā kōrero o Matariki i a mātou e tamariki ana. Engari he nui ake te whai i ngā tikanga hou i takea mai i a Matariki. Engari ināianei kua hoki ki a Matariki. Ko te pai rā o te hoki ki a Matariki, e whakatōria ana tēnei kaupapa hei whakatairanga, hei whakaaweawe i te ao Māori. Ki Aotearoa e uru atu ai ā tātou tikanga me tō tātou ahurea ki roto i te ahurea whānui o te motu nei. Kua roa nei tātou e pēhia ana, e pakanga ana, ana kua hōmaihia he huarahi hei whakaaweawe i a tātou, hei whakauru i ā tātou tikanga. Pai. Ātaahua, ātaahua tēnā whakautu. Ka mutu, āpōpō kei te ārahi koe i ngā karakia ki ngā whetū o Matariki, hei mātakitaki mā te motu whānui. Me te mōhio iho, kei, kua whakapākehātia ngā kupu o ngā karakia nei, ā, ka kite te katoa i te whakapākehātanga o ēnei karakia. Āe rānei, he takahi tērā i te mana me te tapu o ngā karakia nei? Kia mōhio mai koe, ko te ao hou tēnei, kua uru kē atu tātou ināianei ki te rautau 21. Ā, ko te tapu o ō tātou tīpuna, waiho te tapu ki a rātou, kāre e taea e tātou te, te rāwekeweke i te tapu o tua whakarere. He, he taumaha rawa mā tātou. Engari, ko tātou ngā rangatira o nāianei, ko ngā kaumātua o nāianei, ā, me ngā kaiwhakahaere o nāianei nō tēnei ao, nō tēnei ahurea. Ā, ka mutu, kei a tātou te tikanga ka pēhea rā tātou. Ko ngā karakia, ā, kua hangaia, ā, 10,000 ngā kupu o ngā karakia nei. Ā, ka mutu, ā, ko te ōritetanga ki ngā karakia o mua, ā, ko te, ko te mita. Tuatahi, ko ētahi o ngā kupu, engari ko ngā whakaaro katoa nō nāianei. Kāre i taea e ō tātou, e ngā tohunga o mua, te whakaaro, ā, ka pēnei te ao i roto i te 150 tau e tū mai ana ki mua. Nō reira, koirā te āhua o nāianei ka mutu, mēnā tātou kei te, kei te pakanga kia uru atu te ahurea Māori ki roto i ngā tikanga o Aotearoa, ā, ā, kei a tātou te tikanga ka pēhea rā tā tātou tō mai i te ao, i tua atu i te ao Māori ki roto i te ahurea kia rekareka mai ai. Kia maumahara tātou, ko te mana kei koneki, kāore i a tātou. Koirā te mana. Ko tō pai, nō te ao tawhito koe, engari nō te ao hou anō hoki koe. E mihi ana ki a koe. Nā te mea he rūānuku koe, he matakite koe, New South Wales ki a Queensland a te Rā Tapu ko Waikatoa. Mohio koe, ko te nui o Hereni ka homai ki a au, ka taea au te mākutu a Queensland, taku tīma a Queensland, kia wini i tōu tīma. Engari he nui te utu. Mihi ana ki a koe e te papa, e te iwi tā Pou Temara Kāre tu atu i tēnei take. Mihi ana, mihi ana ki a koe e te rangatira.